Vandāmahaṃ bhante. Issāhaṃ Aṅguttara Nikāye Catukka Nipāta Pāliyaṃ Dutiya Pāṇātaka Masala Vagge āgataṃ Pāṇātipāta Suttantaṃ desayissāmi bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābhūtaṃ nikkhittaṃ evaṃ nirayē. Katamehi catūhi? Pāṇātipātī hoti, adinnādāyī hoti, kāmesumicchācārī hoti, musāvādī hoti. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābhūtaṃ nikkhittaṃ evaṃ nirayē. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābhūtaṃ nikkhittaṃ evaṃ sagge. Katamehi catūhi? Pāṇātipātā paṭivirato hoti, adinnādānā paṭivirato hoti, kāmesumicchācārā paṭivirato hoti, musāvādā paṭivirato hoti. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābhūtaṃ nikkhittaṃ evaṃ saggeti paṭhamaṃ. Idāni pana Musāvādasuttantaṃ desayissāmi bhante. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābhūtaṃ nikkhittaṃ evaṃ nirayē. Katamehi catūhi? Musāvādī hoti, pisūnavāco hoti, phurusavāco hoti, samphappalāpī hoti. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābhūtaṃ nikkhittaṃ evaṃ nirayē. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābhūtaṃ nikkhittaṃ evaṃ sagge. Katamehi catūhi? Musāvādā paṭivirato hoti, pisūnāya vācāya paṭivirato hoti, phurusāya vācāya paṭivirato hoti, samphappalāpā paṭivirato hoti. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābhūtaṃ nikkhittaṃ evaṃ saggeti dutiyaṃ. Idāni pana Avaṇṇārahassuttantaṃ desayissāmi bhante. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābhūtaṃ nikkhittaṃ evaṃ nirayē. Katamehi catūhi? Ananuvijjā apariyogā hitvā avaṇṇārahassa vaṇṇaṃ bhāsati. Ananuvijjā apariyogā hitvā vaṇṇāharassa avaṇṇaṃ bhāsati. Ananuvijjā apariyogā hitvā apasādanīye ṭhāne pasādaṃ upasampādeti. Ananuvijjā apariyogā hitvā pasādanīye ṭhāne apasādaṃ upasampādeti. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābhūtaṃ nikkhittaṃ evaṃ nirayē. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābhūtaṃ nikkhittaṃ evaṃ sagge. Katamehi catūhi? Anuvijjā apariyogā hitvā avaṇṇāharassa avaṇṇaṃ bhāsati. Anuvijjā apariyogā hitvā vaṇṇāharassa vaṇṇaṃ bhāsati. Anuvijjā apariyogā hitvā apasādanīye ṭhāne apasādaṃ upasampādeti. Anuvijjā apariyogā hitvā Pattādaniye ṭhāne pattādaṃ upadantīti. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ taggeti tattayaṃ. Idāni pana Kothakaruttuttaṃ dasayissāmi bhante. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ nirāye. Katamehi catūhi? Kothakaru hoti, na tatamakaru. Maggakāru hoti, na tatamakaru. Lābhākāru hoti, na tatamakaru. Sakkārākāru hoti, na tatamakaru. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ nirāye. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ tagge. Katamehi catūhi? Tatamakaru hoti, na kothakaru. Tatamakaru hoti, na maggakaru. Tatamakaru hoti, na lābhākaru. Tatamakaru hoti, na sakkārākaru. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ taggeti catutthaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu ပါဗျာ။